Hey everybody, welcome back to the channel. Welcome back to Dub TV. We are back with another reaction video for you guys today, man. Today we got Trueno and Alemán. Aleman, yeah. It's Alemán or Aleman. The song is called G.P.S. Yeah, now before we start with the video, please make sure to like this video, subscribe to the channel. Be sure to subscribe to my channel, guys. Comment down below what you think of this song, and yeah, share this video with your friends. Now without further ado, let's get started. Nelly. Caminando por el barrio soy mi G.P.S. Nosotros escribimos el cuento, no lo conté. Todos los guachos atrevidos antes de los 10. Silencionemos por la boca, muere el pez. Caminando por el barrio soy mi G.P.S. Nosotros escribimos el cuento, no lo conté. Todos los guachos atrevidos antes de los 10. Silencionemos. Piquete calentito. El motherfucking guacho más atrevido del distrito. La radio me la chupa y no la necesito. Si me lo pulo en un freestyle y pensar en algo escrito. Entre luces y sirenas suena el grito. Yo pico y para la chico, falta 5 para las 5. Oro, azul y oro, mi color es favorito. Y todo el barrio sabe quién es el turno más bonito. Ya está la Cypress, Alemán. Hey, no hable cosas que no sabes si le sale mal. Como una cuatrijón, bro, mafia. Quieren que firme contrato. No, bro. Gracias. Esos chetos ahora están pidiendo paz y amor, pero corre los hacemos hacer gimnasia. Es que la masa quiera, yo no soy un Justin Bieber, pero la calle de mi barrio me lo impide. Si yo te curro que se calle ni que tire, que para ver película voy con tu guachetino, liga, Más. Chiquito yo estaba pensando en grande, llegué con Alemán para contarle que todo el panorama se chinga su puta madre. Alemán. It's Aleman. Yeah, I think that's the name of the other rapper, Aleman. The song is called G.P.S. I don't know if I said this in the beginning, but the song is called G.P.S. Ando igual de limpio que mi tenis, mamá. Caminando por el barrio soy mi G.P.S. Escribimos el cuento, no me lo cuentes. Todos los cholos atrevidos antes de los 10. Silencionemos por la boca, muere el pez. Caminando por el barrio soy mi G.P.S. Escribimos el cuento, no me lo cuentes. Todos los cholos atrevidos antes de los 10. Silencionemos. Me conocen por Hasla. Rolo arriba del Tesla. Tiro rimas que aplastan. A ti te encuentran en el Insta. Mejor dile a tu bitch, al DM no insista. Es tiempo de conquista. Reinamos en el club y en la pista. En la Mío, el pista. tesoro y la isla. Un pirata del barrio artista. Tengo un estilo que los deja locos hablando que yo no sé quién es. Recomiendo que vayan a siquiera les cuente cómo los tomé. Aquí reciben terapia de cómo se hace el RAP. Y si vengo como Trueno muy caro, seguro que ya los frené. Llegaron tarde, le pongo guasa como tengo la guaya. Let me just say, when they go rapid fire with the raps, man, I'm a huge fan of that. And I noticed earlier in the song they referenced Eminem. He's one of the best at doing that, bro. Like, look at that song, Rap God. Alemán. Caminando por el barrio soy mi G.P.S. Nosotros escribimos el cuento, no lo conté. Todos los guachos atrevidos antes de... Okay, now the yellow is Aleman, and then the white is Trueno. Silencionemos por la boca, muere el pez. Caminando por el barrio soy
soy mi G.P.S. Nosotros escribimos el cuento, no lo conté. Todos yo los atrevidos antes de los 10. Silencionemos. Okay, yeah, that was it. The song is called G.P.S. by Trueno featuring Aleman. And I must say, one thing I wanted to say is that, what do you call it? Boca Juniors. I'm not sure which competition they won there in Argentina, but they won a trophy like 2 or 3 days ago. So yeah, I wanted to shout that out actually in the beginning of the video, but I forgot. Boca is where Trueno's from, so that's his team and that's who he supports. So yeah, they won something. I should go check exactly what they won, but they won something, man. Yeah, that was Dub TV reacting to the song G.P.S. by Trueno and Aleman. Thank you for watching, and until the next video, peace. I saw that video on YouTube.